Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'lim wa tadhkir wa nafa' al-intifa' al-ifada wal istifada wal hasana wa billahi wa sunnati rasulih. Tu'adillah wa bihi wa sahbihi wa hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulina Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah min al-wali wa al-hamdan wa ila ruhul insan min Allah wa rasyatiri wa ila ruhi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man amara hadal masjid syarikan wa rahkan wa amtasaddaqa fihi wa man abadullaha fihi inna Allah tawasyahu birahmah wa maghfirah wa ismul jannah واختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil wa bi rahmatillah wa tawfiqin billah salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, musyahidin, musyahidat, tuan-tuan, puan-puan rahimahumullah. Alhamdulillah, insyaallah pada kesempatan kali ini dengan kita beriktikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala dan juga kita menunggu masuknya waktu salat Isya untuk kita tunaikan bersama secara berjamaah. Mudah-mudahan duduk kita semuanya dikira ibadah oleh Allah SWT, dan ini merupakan satu pelaburan yang sangat berbaloi dalam kita melabur usia atau umur kita, wabil khusus umur kita yang Allah kurniakan insyaAllah antara Maghrib dan Isya. Mudah-mudahan nantinya di akhirat ketika kita mengetahui apa kurniaan, apa balasan yang Allah berikan pada pelaburan kita kali ini, kita berbangga melihatnya insyaAllah. Dan dalam kesempatan ini kita teruskan kembali perkongsian atau pengajian kitab Isaratul Jamiah, petunjuk tarikat ke jalan akhirat. Akhir sekali kita kongsikan mengenai sabda Nabi Muhammad SAW, "Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum." Nabi bersabda yang artinya, siapa yang tiada mengambil berat terhadap keadaan atau urusan kaum muslimin, maka dia bukanlah dari golongan mereka. Orang yang tak peduli dengan keadaan orang Islam, kata Nabi, ini orang yang tak peduli ini bukan golongan orang Islam. Orang yang tak peduli dengan penderitaan orang Muslim, orang yang tak peduli tadi, tak kisah langsung sudah. Tak peduli dia mati, tak peduli dia sakit, tak peduli dia menderita, tak peduli langsung, tak ada kisah, tak ada peduli. Kata Nabi, falaysa minhum. Orang yang tak ada peduli ini bukan golongan orang Muslim. Kalau dah bukan golongan orang Muslim, golongan orang apa lagi sudah? Ini kepada umum orang Islam, apatah lagi kepada keluarga. Adik-beradik tengah sakit, tak peduli dia. Biarlah abang tengah ujian, nanti dapat ampunan Allah. Apa peduli aku? Sekarang hari cuti, jom kita bercuti. Tak ada nak takziah, nak menjenguk, nak tanya kabar, apa cerita, atau nak bantu doa, nak bantu ekonomi dia, nak bantu biaya, tak ada peduli. Falaysa minhum, kata. Bila kepada umum orang Muslim, bukan golongan orang Muslim, lebih-lebih kalau dia
tak peduli kepada urusan keluarganya. Tak peduli urusan keluarganya. Tak sedikit anak sukaria dengan anak sukaria dengan keluarganya, sedangkan orang tua dalam kesusahan. Itu tak sedikit, ramai yang berlaku. Banyak berlaku. Tengah bercuti anak beranak, padahal nenek dia tengah sakit, nenek dia tengah memerlukan, tak peduli. Melainkan dah ditengok dulu. Mak okey ke mak? Kami nak bercuti. Ayah okey ke ayah? Kami nak pergi makan angin. Nanti masuk angin balik. Angin dimakan. Bahaya. Bahaya kepada apa? Bahaya kepada keimanan. Mungkin pada saat itu iman dia masih, saya Muslim Ustaz, saya Muslim. Saya tak peduli dengan keluarga saya tak peduli dengan orang Islam, saya Muslim. Nabi bersabda, bukan akan terus berlaku. Takut di akhir hayatnya Allah mencabut keislamannya. Alhamdulillah min dzalik. Oleh sebab itu di sini anjuran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila kita mendengar berita ada muslimin yang menderita, mendengar berita ada muslimin yang tengah terzalimi, yang tengah sekarat, yang tengah dalam keadaan kesusahan dan kesulitan, paling kurang kita perhatian dengan cara mendoakan mereka. Lebih-lebih keluarga. Jangan buat tak tahu adik-beradik dan ibu bapa kita. Itu lebih penting daripada muslimin secara umum lah. Orang muslimin penting, tapi keluarga ibu bapa adalah lebih penting untuk diperhatikan, lebih penting untuk diambil berat. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang beriman kuat. Oleh sebab itu ada seorang ulama ini, Al-Baghdadi, Imam Baghdadi, dan juga ada juga seorang ulama daripada Indonesia, Habib Abu Bakar bin Muhammad Segaf ni, mimpinya sama. Tapi Imam Al-Baghdadi ini mimpinya beberapa ratus tahun lepas. Yang ini baru. Mimpinya sama, mimpi Nabi Muhammad SAW bertemu dengan baginda Rasulullah. Lepas tu dua ulama ini dalam keadaan yang sama, wasiat yang sama selepas mimpi tadi. Beliau dikatakan melihat wajah Nabi ini pucat, kuning, pucat, macam sedih, terkejut Nabi. Akhirnya seorang ulama ni bertanya, ya Rasulullah, wajah baginda pucat, ada apa gerangan? Ini ada apa sampai pucat wajah? Nabi bersabda, sesungguhnya malam ini telah meninggal daripada umatku 1.500 orang di sepenjuru dunia, dan yang membawa iman itu tak sampai 10 orang. Jadi Nabi ini sedih. Wallahu alam, membawa iman itu iman sempurna ke atau memang tak ada iman, wallahu alam. Tapi itulah yang berlaku ketika muslimin tak ada peduli dengan Islam yang lain. Maka Allah tak akan peduli dengan Islamnya, Allah juga tak peduli dengan imannya. Kau tak peduli dengan orang Islam, tak peduli juga Islam. Alhamdulillah min. Alhamdulillah kita semuanya peduli dengan saudara kita, wabil khusus yang ada di Palestin. Kita sentiasa mendoakan mereka insya-Allah. Ada masa kita baca zikir-zikir yang yang memang digalakkan, dianjurkan untuk kemenangan mereka, ketabahan dan kesabaran mereka insya-Allah. Dan juga Nabi Muhammad SAW bersabda, masalul mu'mini fi tawaddihim wa ta'atufihim masalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Umpamanya kaum muslimin itu dalam cinta mencintai mereka dan membelasi sesama mereka umpama satu jasad. Ini orang Islam dan orang Islam, walaupun jasadnya berbeza, tempat jasadnya tak sama, tapi Nabi mengumpamakan satu dengan antara yang lain di penjuru dunia. Kalau yang namanya Islam seperti satu jasad, maka bila satu jasad, jika salah satu anggotanya mengadu sakit,
maka semua anggota yang lain mengikut sama mengadukan demam dan tidak dapat tidur. Itu yang sepatutnya. Keimanan orang Islam ya, atau keimanan orang mukmin yang sempurna ini, dia akan merasa tersakiti bila ada saudaranya tersakiti. Kemudian seperti yang dicontohkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ya, ketika Sayyidina Abu Bakar melihat Nabi kehausan, Sayyidina Abu Bakar kehausan, akhirnya ada satu botol isi air, bukan satu botol misalnya, satu bekas ini, tak ada botol dulu ya. Oke, ada bekas ini berisi air, diberikan oleh Sayyidina Abu Bakar kepada baginda Nabi. Ya Rasulullah, minum air. Diminum oleh baginda Nabi. Sayyidina Abu Bakar bercerita, rawaitu, saya hilang dahaga sebab melihat melihat baginda minum. Yang minum baginda Nabi, yang hilang dahaga Sayyidina Abu Bakar. Jadi bukan setakat simpati, tapi empati ya, dapat merasai sesuatu yang dirasakan oleh orang lain. Kalau simpati saja, ya simpati, kasihan ya, sayang, alhasil macam itu saja. Tapi kalau ada empati ini dapat merasai, boleh membayangkan. Bahkan Sayyidina Abu Bakar dengan iman yang sangat kukuh dan kuat yang telah dinas oleh baginda Nabi, dapat merasai dahaga itu hilang ketika melihat Nabi haus. Keimanan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nah, bila kita melihat orang kenyang, ya kita kelaparan juga. Awak kenyang, aku lapar sangat ni, cepatlah makanlah, cukuplah. Ya, anak kecil lagi nak makan pun tak boleh makan bersama, main. Jadi kena tukar sip dengan isteri. Dan isteri makan, kita kena jaga anak. Tak ada kemudian isteri dah, kau dah kenyang tak? Alhamdulillah, aku pun dah kenyang. Tak ada macam tu. Cepat-cepat ambil budak ni, aku nak makan juga ni. Tak ada. Ini suami isteri tak ada empati tu. Tapi kalau ada tu, Masya Allah, abang kenyang, saya pun kenyang. Alhamdulillah, solehah orang. Kalau adik pun senang, sayang kenyang, ya, abang pun kenyang. Ini ramai yang cakap begitu. Sebab dia makan di rumah isteri kedua dia. Tapi alhasil itulah kata Nabi Muhammad SAW, ketika satu anggota sakit, gigi sakit, ya tangan otomatis tangan digerak kan, pegang pipi ni, ya Allah sakitnya. Tak ada yang tangan, biar aku nak tidur kata tangan, tak ada gitu. Pasti tangan sakit, yang kaki pun tak boleh diam, cari apa, kita cari obat, pergi klinik, padahal klinik dah tutup semua ni. Sakit gigi pukul 2, siapa suruh? Ya, sudah tutup semuanya. Mungkin itu adalah sifat orang mukmin, seperti jasad wahid. Orang Islam. Jadi yang dilihat itu apanya? Islamnya. Ini penilaian orang sekarang ini bukan Islamnya sudah. Ini ada isu, tapi jangan diucap, jangan disebut ya. Mungkin saling paham semuanya. Saling paham. Ini ada kes, satu isu yang tengah panas ya dengan nahot. Seorang makcik, tapi jangan sebut. Nanti lupa pula gitu. Seorang makcik ini Islam dia. Memang dia salah mencaci orang Islam, tapi sayang balasannya terlalu teruk nih. Ekonomi sampai jatuh, susah nak kerja. Nah, ini orang Islam dia suka nih, seorang agak-agak betul lah ini. Jadi sekat ucapan seperti saya saya di apa namanya, dicaci lah, dimaki. Ustaz malas Ustaz. Agak-agak kalau saya ini malas, saya memang malas, kan mengaku je lah kalau saya malas ya. Ustaz ni sombong lah, jajak saya sombong. Oh iya saya sombong, terima kasih ya. Ini tak terima ni. Mana saya ada malas, padahal saya tidur je, goyang kaki je saya kerja kat rumah ya. Nanti kalau ada bantuan baru saya datang. Ya. Suruh bantu orang tua pun tak nak. Lepas tu saya tak terima cakap malas. Lalu sekali saya pun, wah tak boleh berlaku.
lalu sekali ya sudah. Orang Islam menyakiti orang Islam. Sepatutnya kita tak, iyalah dua-dua memang tak semuanya yang mencaci tadi maki saya tak betul, tapi kalau saya melampau dalam membalasnya juga tak betul. Memang kadang satu teguran itu pahit dan caranya tak sesuai dengan yang kita inginkan. Tapi kalau memang itu baik kepada kita, sebagaimana berlaku kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah dan juga khususnya kepada baginda Nabi Muhammad SAW dan kepada guru-guru semuanya sudah. Dan pada guru-guru kami ini bukan setakat dimaki di media sosial, tapi di hadapan ketika ceramah ini ramai-ramai ini diceramah dimaki-maki. Orang ini buat bid'ah, orang ini syirik, alhasil dimaki ya. Kemudian apa yang dia balas? Apa yang dia katakan semuanya itulah betul. Ucapan perbuatan saya banyak yang tak sesuai dengan sunnah Nabi Muhammad SAW. Istilahnya yang dilihat itu cara berjalan kita tak sesuai Nabi, kadang tidurnya kita tak ikut sunnah Nabi. Jadi masukan tuh ketika ceramah diserang, yakni memang dimaki ketika ceramah. Penceramah awal menyerang penceramah yang terakhir nih. Ini ceramah perdana diserang. Dan sekali yang ceramah perdana itu yang memang tetamu utamanya sejuk di ucapannya, ya. Apa yang dikatakan oleh ustaz kita yang pertama, alhamdulillah semua dah cukup dah. Dan semua terkurang bagi saya, bahwasanya dia menegur dan untuk saya lebih menyempurnakan ikutnya saya kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi diambil sejuk, positif. Alhasil hati-hati orang Islam oleh syaitan kebanyakan tidak diadu dengan orang kafir. Orang Islam banyak diadu dengan orang Islam. Oleh sebab itu ketika orang Islam menghadapi orang Islam, dia semangat juga. Semangat juga. Dikejar, mana-mana akan dikejar. Kalau nak lari kau dikejar. Orang Islam kalau dengan orang Islam. Coba dengan orang kafir, senyap, tak berani. Siapa? Syaitan dah tak ikut campur, janganlah syaitan. Syaitan tak. Tapi kalau dengan Islam, syaitan akan memberikan bara api supaya panas orang. Nah, macam itu juga seperti orang jamaah masjid dengan jamaah masjid itu biasa. Ya, jamaah masjid dengan jamaah masjid. Alhasil Islam dengan orang Islam sebetulnya kena hati-hati dan berpegang teguh kepada ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu ketika Nabi Muhammad SAW hijrah ke mana, ke Madinah, Nabi terus mempersaudarakan antara Muhajirin dan Ansar. Bukan zakat persaudaraan, ada perjanjian di sana. Ada perjanjian bahwasanya Islam adalah agama yang tinggi. Kalau sesama Islam adalah saudara paling tinggi, mengalahi saudara yang kafir. Dalam isi perjanjian tersebut adalah dilarang orang Islam melindungi saudaranya yang kafir daripada orang Muslim yang lain. Itu perjanjian ini susah sebetulnya. Jadi kalau ada orang Muhajirin, orang Mekah, adik-beradik, abang dia Muslim hijrah ke Madinah, adik dia kafir, kemudian ada orang Muslim yang membunuh adik dia yang kafir ini, tak boleh si abang membela adiknya. Kenapa? Kerana dia wajib membela yang ini, sebab ini adalah saudara agamanya. Saudara seagama lebih tinggi darjatnya daripada saudara senasab kalau beda agama. Tapi kalau senasab seagama, nah ini lebih tinggi persaudaraannya daripada seagama sahaja. Kan seperti itu kan. Tapi kalau perbandingannya ini saudara seagama dan ini saudara senasab sahaja, agama tak sama, maka yang ini lebih tinggi. Yang seagama lebih tinggi. Nabi melarang siapa-siapa orang Islam yang saudaranya kafir kemudian nak dibunuh saudaranya orang Islam, dilarang orang Islam membela saudaranya. Karena apa? Karena dia kafir. Melainkan saudara senasab, saudara seagama, ini adalah paling tinggi dalam agama kita. Jadi pandangan kita, mindset kita jangan sampai tercuci oleh orang kafir. Tak, persaudaraan ditengok daripada Islamnya dulu. Nah, kalau senasab, itu ada kena kita bela, ya, mesti kita bela. Alhasil Nabi Muhammad SAW persaudaraan orang Islam ini dalam cinta mencintai, dalam kasih mengasihi, belas membelasi,
itu adalah seumpama satu jasad. Bila orang lain kesusahan, kita pun susah hati. Bila orang lain menderita, kita pun tak tenang perasaan itu. Ini tanda keimanan yang sempurna pada seorang mukmin. Kemudian ucapkan terima kasih bila menerima pemberian orang. Ini Masya Allah, ini satu akhlak Rasulullah SAW. Tapi terima kasihnya bukan setakat terima kasih, ucapan terima kasih, nanti akan dikongsikan di sini. Apabila Anda diberi seorang Muslim satu kebaikan, diberi kebaikan ini tak semestinya benda, tak semestinya makanan, tak semestinya duit, tak semestinya kuih. Mungkin kita diberi arahan, kita diberi nasihat, kita ditunjukkan jalan. Kita kan kadang tak tahu rumah 17 stroke 7A mana ya? Oh sini encik terus, kemudian ada selekoh pergi kanan, lepas tu pergi kiri kan. Terima kasih, cakap begitu kan. Itu merupakan orang yang memberi kebaikan. Maka balaslah dia dengan perasaan sukaria dan ucapan terima kasih. Kemudian berilah dia suatu balasan. Kalau mampu kita bagi hadiah. Bagi hadiah. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW yang rapat dengan orang kampung, nama dia Zahir. Tak boleh tengok dalam hadis, diceritakan dalam hadis. Zahir ini orang kampung, kalau kita mungkin sebut orang asli. Badiah, orang Badui ya. Orang Badui bernama Zahir. Dia suka niaga sayur dan buah di bandar di kota Madinah. Tapi sebelum niaga dia pasti ada bawa buah tangan kepada Rasulullah SAW. Ya, bawa buah tangan, mungkin bawa pucuk ubi. Ya. Pucuk ubi mungkin di sini senang dapat. Ya. Pucuk durian, pucuk daun durian, bukan duriannya. Yang dari kampung nih, ini Zahir suka bagi Nabi buahnya, buah-buah dari kampung. Ya, ubi ke, ubi geledek ke, ubi apa ke, yang purple ke, ubi apa namanya. Alhasil diberikan kepada Rasulullah, seronok bagi Nabi. Nabi selepas dapat hadiah, dapat pemberian daripada Zahir ini, Nabi pun memberi barangan bandar. Ya, kalau sekarang kipas angin, kipas angin tak ada di kampung. Kemudian diberi handphone mungkin, ya, power bank, ini yang bandar-bandar lah, biskut, ya. Yang bandar-bandar yang tin. Alhasil Nabi membalasnya dengan pemberian. Sehingga Nabi ini bersabda seperti ini. Inna zahiran badiyatuna wa nahnu hadiruhu. Sesungguhnya Zahir ini pemasok barang dari kampung kita, dari kampung. Pemasok atau pemasok, orang yang restock, yang menyediakan stok-stok barang kampung dia. Ya. Kemudian kita yang akan mengisi barangan bandar untuk dia. Bukan Nabi nak selekehkan dia orang kampung, tak. Maksudnya Nabi seronok dengan perbuatan dia. Jadi yang benda-benda yang susah didapat, ya, benda-benda kampung, ya, barang-barang kampung yang susah didapat di bandar, Zahir menyediakan untuk bagi Nabi. Dan Rasulullah juga membalas, memberikan barang-barang bandar, diberikan kepada dia. Nah, seperti yang dikatakan oleh Al-Imam Haddad, maka kemudian berilah dia satu balasan. Ini setelah dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dan juga ditiru nanti oleh cucu-cucunya ini. Oleh cucu-cucunya, oleh Sayyidina Hasan dan Husain. Sayyidina Hasan dan Husain pun sama, Zaid bin Harisah. 3 orang ni, kalau tak silap, Zaid bin Harisah dan Hasan Husain. 3 orang ni pernah musafir kehabisan bekal, ya, kehabisan bekal. Lala sekali mengetuk rumah orang di tengah kampung ni, tak ada, yang ni rumah yang sangat jarang diketuk. Ada makanan, diberi makan ketiga-tiga ni. Diberi makan, disembelihkan seekor kambing. Kenyang semuanya, balik ke Madinah. Sebelum balik berkata kepada tuan rumah, nanti ada masa datanglah Madinah. Datang ke Madinah. Kami Hasan, ini adik saya Husain, ini Zaid. Zaid, kalau tak silap yang ketiga ni saya lupa nama.
Akhirnya tak lama berapa tahun ya kemudian orang ini betul ke Madinah. Orang itu ke Madinah sebab orang kampung ya, tak tahu nak bagaimana, hotel pun tak ada, homestay dan penuh. Lalu sekali dia duduk tepi jalan, Sayyidina Husain nampak, ini macam orang kampung yang bagi makan hari itu. Akhirnya ditanya, makcik yang dulu kenal saya Husain ya? Akhirnya dijamu ke rumahnya, dijamu ke rumah. Akhirnya selepas dijamu dibagi duit 100 dinar. Ini untuk bekal makcik ya, 100 dinar. Kemudian nanti kambing, saya ada kambing, diberi 100 ekor kambing. Lepas itu makcik jangan balik dulu, ini 100 dinar bawa, 100 ekor kambing bawa dengan makcik lah. Kemudian jangan pergi dulu, pergi ke rumah abang saya, Hasan. Wah, rumah Hasan pula, bagi makan juga. Nah, sebelum balik Hasan tanya, makcik adik bagi berapa? 100 dinar. Wah, baik, ini dari saya 200 dinar. Kambing bagi 200, dapat berapa sih? 300 kambing. Nah, makcik jangan balik dulu, pergi Z ini yang lebih tua kan, daripada Hasan Husain. Akhirnya dijamu, ditanya Hasan bagi apa ya? Bagi 200 dinar, 200 kambing. Akhirnya bagi 400. Kemudian 400 kambing juga. Jadi semuanya dapat 700 kambing. Makcik ini kalau macam itu saya dulu dah pergi Madinah kaya ya. Tapi alhasil dia balik bawa 700 dinar dan 700 ekor kambing. Sebab apa? Ajaran Rasulullah SAW. Ini Sayyidina Hasan Husain, 3 orang nih. Kalau tak diberi makan orang nih, mati dia. Soalnya kelaparan. Baiknya orang ini sampai ke rumahnya disembelihkan kambing, suruh makan sampai habis. Wah, nyawa tak boleh dikira atau dibandingkan dengan 100 dinar atau sampai 300 dinar lebih berharga. Nah, kalau kita ada orang sampai tolong nyawa kita, terima kasih saja sudah. Syukron kasironnya. Tak ada nak tanya awak dulu mana, dah kahwin ke, oh nanti kenduri saya yang tanggung contohnya, atau semacamnya. Kita kurang menghargai, bukan menghargai orang, menghargai diri sendiri pun tak menghargai kita. Nyawa ini seakan-akan tidak dihargai. Jadi kemudian berilah dia suatu balasan. Alhamdulillah kalau kita bertamu ke rumah orang Arab selalu ada buatanannya, selalu diberi buatanan. Jika Anda termasuk orang yang tidak mampu atau dia terkira orang yang tidak senang diberi balasan, ada orang tak suka diberi balasan, maka hendaklah Anda membalasnya dengan berdoa buat dirinya. Berdoalah, doakan dia. Akramallahu kama akramas sholihin. Ini doa selepas diberi hidangan selalunya, diberi makan atau dia belanja makanan untuk kita. Akramakallahu kama akramas sholihin. Mudah-mudahan Allah memuliakan kamu sebagaimana Allah memuliakan orang-orang soleh. Orang-orang soleh. Orang soleh ini sangat tinggi darjatnya. Sampai para anbiya doa-doanya bahwa ja'alni min ibadikas sholihin. Jadikan aku daripada hamba-hambamu yang soleh. Sampai minta yang soleh. Kalau dapat kemuliaan seperti kemuliaan orang soleh, itulah doa bila kita diberi makan, diberi hidangan, atau ada orang belanja makanan untuk kita. Akramakallah kama akramas sholihin. Kemudian Nabi Muhammad SAW sendiri telah berkata, jika aku diberi hadiah daging, peha atau kaki kambing, aku akan menerimanya. Ini adab Nabi. Nabi tak pernah menolak pemberian. Dan kalau aku diundang untuk makan daging peha dan kaki kambing, aku datang juga kerana ini. Ini riwayatnya daging kambing. Walaupun bukan daging kambing, Nabi pun datang gitu. Bahkan Nabi idza ja'ahu miskinun ajabahu ijabatan muajjalah, dikatakan. Nabi ini diundang siapa saja Nabi datang. Tapi kalau Nabi idza ja'ahu miskinun, ketika diundang oleh orang miskin, ajabahu ijabatan muajjalah, Nabi menyambutnya dengan datang segera. Sepatutnya suruh datang pukul 9, Nabi datang pukul 8. Kalau orang dulu ya, boleh tolong-tolong kata Nabi.
Kalau sekarang kita pukul 8 datang, kenduri pukul 11, pukul 10 datang, tahu sendiri lah, duduk dalam kereta ya, tak boleh buat apa ya. Tapi kalau Nabi, yang penting tak membedakan siapa yang jemput, Nabi datang. Tapi kalau orang miskin yang jemput, Nabi lebih semangat. Sebab orang miskin lebih bahagia bila datang awal, bila kita datang awal. Nabi Muhammad SAW telah berkata, "Man istana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa illam taqdiru 'ala dzalik fad'u lahu hatta ta'lamu annakum qad kafa'tumuhu." Siapa yang berbuat baik kepada kamu, maka balaslah dia. Anjuran kepada Nabi, balas, bagi duit, bagi barang kalau mampu. Jika kamu tidak terdaya atau tidak berdaya, maka doakanlah baginya sehingga kamu terasa bahawa kamu telah membalasnya. Doakan dia, ya Allah, mudah-mudahan kamu panjang umur, sehat selalu, ya, luas rezekimu, kemudian sehat badanmu, berkat harta dan keluargamu, didoakan yang banyak sehingga luas. Tapi Siti Fatimah bila ada orang membalas doa atas pemberiannya, Isya satu yang 7 minit masih jauh. Baik, Siti Fatimah bila dibalas dengan doa, maka Siti Fatimah akan membalas dengan doa lagi. Siti Fatimah ini bila bersedekah, dia akan utus orang untuk memberikan sedekahnya. Dan juga berwasiat kepada orang yang diutus itu, kamu tengok ya, orang yang menerima sedekah ini apa yang dia buat. Kalau dia doa, bagi tahu saya. Kalau dia setakat terima saja, tak cakap terima kasih, bagi tahu saya. Oleh itu ketika orang ini serahkan sedekah Siti Fatimah ini, Siti Fatimah ini, dia akan repot. Ya, puan, orang tu tak cakap apa-apa. Baik, tak apa. Puan, orang yang satu ini, dia doakan puan. Dia doa apa? Semoga puan panjang usia, sehat selalu. Baik. Terus dia ambil wudhu, ya. Dia doakan orang yang doakan tadi. Orang yang dapat pemberian yang didoakan. Doanya sama. Ya Allah, panjangkanlah usia orang yang telah mendoakan saya. Luaskanlah rezeki orang yang telah mendoakan saya. Akhirnya ditanya Siti Fatimah, kenapa puan buat sedemikian? Sememangnya orang yang menerima sedekah itu memang dah normal untuk mendoakan yang memberi. Kata Siti Fatimah, saya takut doa tersebut adalah balasan sedekah saya. Dan saya tak nak doa itu adalah balasan sedekah saya. Saya nak balasan saya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu ketika orang yang membalas saya dengan doa, maka saya akan imbangi dengan doa juga. Itu sedekah, jangan kacau. Sedekah ini pahalanya saya mengharap daripada Allah. Doa, awak doa, aku doakan juga. Saya doakan tak? Kamu. Sebab pemberian daripada Allah pastinya lebih besar daripada pemberian makhluknya. Itu adab Sayyidatina Fatimah yang juga ditiru oleh para ulama kita sebahagiannya. Bila didoakan, untuk kamu juga keberkahan, insyaAllah kamu tambah berkah, tambah usia, dibalas juga. Ada yang terus direct doa di depan dia, ada balik nanti didoakan di rumah. Supaya bersedekah, saya tak harap pahala daripada balasan, pahala daripada makhluk. Sedekah saya mengharap pahala daripada Allah SWT. Tapi kalau memang kita dapat doa, tak sebab ya kita bebaslah. Kita didoakan amin, amin macam itu sajalah kan. Itu boleh juga. Kita nak balas pun balas doa pun boleh. Seperti sabda Nabi. Maka doakanlah baginya sehingga kamu terasa bahawa kamu telah membalasnya. Rasulullah SAW bersabda lagi, "Man qala liman asda ilaihi ma'rufan jazakallahu khairan faqad ablagha fis sana." Ini adab kita kalau nak cakap terima kasih. Siapa yang mengucapkan kepada orang yang membuat baik kepadanya, moga-moga Allah membalasmu dengan segala yang baik, jazakallahu khairan, maka dia telah membuat terima kasih yang banyak. Dalam Islam, terima kasih yang paling afdal, ucapan terima kasih paling afdal adalah jazakallahu khairan, bukan syukron.
lebih-lebih thank you so much, very much, much ini tak ada sudah. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan ini lebih apa? Dikatakan lebih banyak ya, daripada awak puji dia. Oh, engkau ni pemurah, engkau ni pengasih, engkau ni baik. Ini semuanya kalah dengan doa. Dengan doa apa? Jazakallahu khairan. Biasakan nanti. Ini kalau tak biasa susah nanti. Jazakallahu khairan. Terima kasih, jazakallahu khairan. Biasakan. Nanti kalau terbiasa senang. Sebab kenapa? Ini daripada lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ucapkan jazakallahu khairan. Ini ucapan kita ini pernah diucapkan oleh baginda Nabi. Kan hebat ya? Masya Allah, tabarakallah. Keluar daripada lisan kita sesuatu ucapan yang pernah diucapkan Rasulullah. Itu malaikat seronok sudah. Tapi kalau kita cakap terima kasih atau thank you atau apa bahasa Cina ni, bahasa-bahasa lain itu Nabi tak pernah ucapkan. Nabi tak pernah cakap terima kasih, matur nuwun kata orang Jawa, matur nuwun orang Sunda. Alhasil itu boleh kita ucapkan, tak ada masalah. Terima kasih, tapi jangan lupa yang satu yang Nabi pernah ucapkan, jazakallahu khairan. Ya, jazakallahu khairan. Orang bagi terlaluan, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Kalau satu jazaka, ya, kalau lelaki. Kalau perempuan jazakillah khairan. Itu kalau ikut bahasa lah. Tapi kalau ikutkan hadis jazakallahu khairan ka, semua ka. Niat saja semuanya sudah paham. Sebab ulama khilaf mana yang lebih afdal. Kita rubah satu kalimat sebab satu keadaan atau kita tetapkan kalimat tersebut seperti arahan daripada Rasulullah, mana yang lebih afdal. Majoriti ulama mengatakan yang daripada mulut Nabi lebih afdal. Walaupun tak mengikut aturan bahasa, tak ikut grammar ya, tak ikut aturan bahasa. Kalau ikut bahasa kan jazaka, ka ini untuk kamu laki ya. Tapi ki kamu perempuan. Kalau kedua orang kuma jazakumullah, ikutkan grammar dia. Atau kalau ramai jazakumullahu khairan. Tapi sebagian ulama mengatakan ikut ikut apa yang diucapkan Nabi itu afdal. Sebagian lain ikut grammar pun dapat fadilah apa yang telah diucapkan Rasulullah. Alhasil kita bila ucapkan jazakallahu khair, berbanggalah bahwasanya kita telah mengucapkan satu ucapan yang pernah diucapkan oleh Rasulullah. Dan ini tak akan sia-sia sudah. Dan ini akan kita banggakan nanti di akhirat. Aku pernah mengucapkan kalimat yang pernah diucapkan oleh Rasulullah. Jazakallahu khairan. Kemudian apa balasannya? Kalau kita mendapat balasannya wa iyyakum ya, atau wa iyyak, kamu juga ya, dan untukmu juga. Wa iyyakum atau wa iyyak. Wa iyyaka ya. Wa iyyaka wa iyyaki wa iyyakum wa iyyakuma dalam surah Al-Juz. Itu untuk apa? Untuk balasan daripada jazakallahu khairan. Dan ini bukan untuk kita sahaja, tapi untuk keluarga kita. Ajarkan kepada isteri, anak, belum biasa. Terima kasih. Alhamdulillah sebagian budak-budak kecil ni dia tahu adab. Terima kasih bagi laluan, terima kasih, Masya Allah. Kita kena tukar, tambah sikit. Jazakallah khair, khairan atau jazakallah khairan. Tambahkan, ajarkan kepada ahli keluarga kita, insya Allah. Mudah-mudahan Allah SWT menjadikan kita umat yang dibanggakan oleh Rasulullah SAW. Kita mendapat syafaat Nabi dengan kita menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah SAW, insya Allah. Mungkin ini saja yang saya dapat kongsikan. Kesilapan, kekurangan, kasar dalam penyampaian mohon dimaafkan. InsyaAllah kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bihudak wa ja'alna mimman yusari'u fi ridaq wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Jazakumullah khairan katsira atas segala perhatiannya. Terima kasih saya ucapkan, dan juga silakan mengirimkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.